Ka line van tla i sorry si khual lampi ka umnak ah connection a van ṭha lo i ka line van tla. Tunai ah ka zohmi vialte sorry si ngaithiam kan hal hna. Vei ah lampi ka kalnak connection a ṭhat lo caah a van tlakmi si. Ka van pe ṭhan lai. Tunai ka bia kha ka van pe ṭhan lai. Cucaah cun cu bantukin local local pengtlang hrinphun nih kanmah le hmunhma cio ah cozah kha ṭha tein i ser in law enforcement i chia i a tangmi ralkap hriamtlai kha Chin ralkap bu pakhat ah ser khawhnak ding caah kan tuah a si ahcun nihin ni kan doh cuahmahmi Min Aung Hlaing le ralhrang siseh cun Chinmi nih kan tinco hnga dingmi kanmah le kan covo self determination kan ngah khawhnak hnga ding caah do kan thlenmi pi zong hlawh a tling zau lai. Cuti kan tuah khawhnak hnga ding caah le cuti tuahnak hnga ding caah mipi kan biapi i hruaitu hna nih an ngeihmi policy a biapi. Ka bia a van kir ning law a pahnihnak i ka timi CNO le CC CNF i remnak hnga ding caah a lam pahnihnak ka timi cu atu nai ka chimmi local administration service kha Falam peng ah Falam hrinphun hna nih anmah le hrinphun cio in kalpi hna seh, law enforcement ca zong i chiah ve hna seh law cu ve bantukin an ngeimi an ralkap bu kha ralhrang dohnak ca ding ah le Chinram kilvennak ca ding ah le Chin miphun self determination kan hmuh khawhnak hnga ding ca i do kan thlenmi theipar a chuahpitu ralkap bu a sinak hnga ding ca an sersiam duh i an thlen duh a si ahcun nihin ni Rih le Ṭio kahnak zong kha a um hnga lo i a va um cangmi atu lio i kalpi cuahmahmi kahdaihnak zong in ṭha tein tlam a tling kho lai ti ka zumh. Zei ruangah cuti ka chim si ti si ahcun fianghlang tuk in kan hngalhmi le kan theihmi le thil sining ah a langmi cu CNF zong nih a chim. CNF spokesperson zong nih a chim. Vice chairman zong nih a chim. CNF cu kan dothlennak hmuitinh kan phak bak in kan i din lai i ukhruainak ah a kal duhmi an um si cun party an dirh lai i cozah an i pe te lai an ti cang kha. Cu an bia cu an chimmi lawng a si maw si lo ti ahcun nihin ni kum 30 leng an dothlenmi lamthluan ah anmah he aa naihniam bikmi, Ṭhanacho he aa naihniam bikmi Base Victoria hmanh khi hei zoh u law Base Victoria in aa naih bikmi tlanglo hmanh khi an uk bal lo. Tlanglo ukhruainak hmanh khi an tlai bal lo. Cu ve bantukin Rihkhawdar le Ṭiokap vialte an rak ting dih in khika i Public Administration Service kha anmah Hualngo CDF nih an dirmi HPO nih a kalpi colh. Cu HPO cu Chinland Government tangah a cawlcang. Cu ve bantukin Lailenpi zong kha an rak tuah nain AA le MDF nih thahrum in an rak lak i nihin ni Lailenpi zeidah cang ti nan. Cun Thantlang Myone kan zoh ṭhan rih lai. Thantlang Township kan zoh si cun Thantlang Township ah hriamtlai bu bu li an um i anmah le hmunhma cio i public administration service kha anmah pawl nih an rak dih. CNF, CNA pakhat hmanh aa thlak lo. Cu public administration service cu Chinland government he joint in an tuah. Cucaah cun nihin ni ah CB pawl zong nih cu bantuk in cun kalpi ve hna seh law phundang kan chim than cun CNO nih Falam peng i anmah le control, anmah le hmunram ti an i ruahmi Hualngo CDF nih a kalpi bantuk in le Zangiat CDF nih a kalpi bantuk in khan kalpi hna sehlaw nihin ni hi buainak hi pakhat hmanh har lo tein daihter khawh ning lam a um ko. Cucu kan tuah lo i kanmah le duhmi, kanmah le right, kanmah le chimmi nan kan pek lo ahcun, nan kan ti lo ahcun tiah kan i rengh a si ahcun zeitin hmanh in daihnak kan ser kho lai lo. Zeitin hmanh in kan i rem kho lai lo. A pakhatnak ka chimmi i hluk ral lawnglawng kha kan tang. Ahcun hriamtlai a si veve mi ralkap ka si ve aa timi phukhat le phukhat i hlohral timi hi a ralkap i hlohral cu a fawi ko lai. Sinain hnulei in a dirkamh ciociomi mipi an um ve tikah i hlohral timi hi fawi hrimhrim lomi dirhmun a si. A si kun ahcun cu i hlohral a fawi lomi cu maw kan i thim lai i Chinram ah kan dohmi ralhrang a thazaang ṭhawnter le ralhrang pa kan ral hna i an lungdi riamnak ah kan kal lai. Asiloah cun kan hmuitinh taktak a simi asiloah kan mipi nih an herhmi le an duhmi mipi nawlngeihnak Chinmi inn covo Chinmi kut ah a um khawhnak hnga ding ca i dothlennak tuah i hriamnam kan i lakmi lamthluan dah kan zulh lai. Cucu kan zulh duh lo kan ti a si ahcun kan dothlennak lamthluan hi zei lamthluan dah si hnga? Kan kalpimi lamthluan hi zei lamthluan dah si hnga? Hei ruat hmanh usih. Mipi humhimnak ca ding le mipi zalonnak ca ding le miphun nih tincovo hmuh khawhnak hnga ding ca le uknak ṭhalo a tlaih tiah kan kutdong i kan sawh i kan doh a si ko a si ahcun zei ruang ah dah mipi duhnak le mipi tincovo le mipi nih a zalenmi sinak a hmuh khawhnak hnga ding caah kan zulhmi lamthluan, kan i tlaihmi policy hi zohṭhannak le zohfelnak thinlung kan ngei hnga lo. Nihin ni CB or CNO le CC or CNF i i rem lonak cu cu policy aa kalhmi pahnih bang an si ko. Zeidang ruangah a si lo. A ngaingai tak ti cun minung minung kan i hua i kan i rem lo caah hriamnam kan lak kan tlaih i kan i do lai timi te hna hi cu i zei kan ti lai ruahnak hnu a pil tuk cangmi khi kum zabu vei 17 18 hrawng lio 16 17 18 hrawng lio i ruahnak kha a si cang i cu bantuk ruahnak atu tiang kan ngeih ko rih a si ahcun kan ruahnak thlen kan hau. Kan ruahnak thlen kan hau. Cucaah cun CB, CNO an si ah, CC an si ah kan kap hnih in kan i tlaihmi policy hi zei a si? Chinmi le Chinram caah maw kan i tlaih? Kanmah i nawlngeihnak caah dah kan i tlaih? Asilo ahcun kanmah le hrinphun ca, kanmah le hrinphun kha kanmah nih uk, hruai, nawlngeih, kanmah duh in tawlrelnak ca tiang lawng ah dah kan i tlaih? Ṭha tein i check ṭhan tu hna usih. Nihin ni ah kan hriamtlai dothlen ning hi ṭha tein kan i check ṭhan lo a si ahcun a rauh hlan ah Chinram hi hriamnam in khat le khat i zuanhnawh i i kah i i tuk i thahnak dirhmun kan phan lai. Hlanlio kum zabu 16 17 18 hrawng i chan ah kan kir ṭhan lai. Chanthar thiamnak, chanthar fimnak hriamnam hmang i chan hlun kum zabu 16 17 hrawng i nunzia lei kan kir ṭhan a si ahcun kan dirhmun hi zoh ṭhan ngaingai kan hau. Ruah ṭhan ngaingai kan hau. Cucaah cun atu lio kan dirhmun ah Chinram him seh, Chinram zaleng seh, Chinram luat seh ti kan duh a si ahcun kan kalpimi lam kan policy, kan zulhmi lam ṭha tein zoh ṭhan kan hau. Ṭha tein check ṭhan kan hau. Nihin ni kanmah le hrinphun, kanmah le pengtlang ah kanmah nih nawl kan ngei lai timi tiang hi cu a sual lo nain cu pin lei i cozah bu pakhat ser khawhnak hnga ding caah khat lei hriamtlai bu kan i hlohhral dih lai timi ruahnak kan ngeih a si ahcun kanmah kan rawhnak zong si kho ve ti kha philh lo awk a ṭha. Nihin ni ah anmah tein a zaleng cang komi le a dai cang komi CDF Hualngo ram te hna va kah. CDF Matupi Brigade 2 umnak te hna va kah. CDF Zotung umnak te hna va kah. Cucucu maw ralhrang kan doh tiah kan ruah hna. Cu ve bantukin Chinram ralkap bu pakhat ser khawhnak hnga ding caah a herh tukmi ṭuan hna laknak ṭuan duh loin kanmah le pengtlang, kanmah le hrinphun huap in nawl i ngeih i hriamtlai bu kha i hut in keimah nih nawl ka pek lo si ahcun, keimah nih ka hruai lo si ahcun, Cutin nan ka vei lo, an ka vei lo a si ahcun timi ruahnak he kan hriamtlai bu kha kanmah kan pawng ah i hut ko hi kan dothlennak taktak cu si hnga maw? Nin ni Chinram nih kan herhmi zei na si? Chin miphun nih kan herhmi zei na si? Chin miphun nih Kawl kut ah kan rak thlaumi, kan rak sunghmi mah te khuakhan lairelnak, mah nuhrin covo mah tein i hman khawhnak, kan ram kan vawlei, kan thli kan ti, kanmah nih nawlngeihnak ca kha cu kan rak sunghmi hna sin in lak ṭhan rian kha kan rian cu kan dothlen rian cu si lo maw? Nihin ni Min Aung Hlaing le a ralhrang tei tiang lawng hi maw kan dothlennak rian cu a si hnga? Cu teinak hnga ding ahcun kanmah le hmunhma cio in hi tin hriam kan tlai ko lai, kan i fonh lo zongah a poi lo timi policy hin maw kan dothlennak lamthluan cu si hnga? Nihin ni ah hruaitu kan si ah, hruaimi kan si ah ṭha tein i ser ṭhan kan hau. Ka hruaimi hna nih an ka zulh duh lo a si cun zeidah ka chambau timi kha i hngalh bak kan hau. Hruaimi hna nih hruaitu hnung kan zulh lo duh lo a si ahcun zeidah kan chambau ti kha i zulh i hngalh kan hau. Cu ve bantukin phu khat le phu khat kan i fonh khawh lo i kan i ral i kan i kah a si ahcun khat lei lawnglawng kha kutdong sawh loin kanmah zong kha i zoh ṭhan kan hau ve. Nihin ni ah Rih te hna, Ṭio te hna kha kahnak um hlah sehlaw hi buainak hi kan, kan phan hnga maw? Hi bantuk dirhmun hi kan phan hnga maw ti hi nan ruat ve maw? Ruat hmanh u. Cu dirhmun in nihin ni ah remdaihnak kan ser tiah keimah ka duhmi thengtheng nan ka pek lo ahcun kan i rem kho lo timi ruahnak te hna hi ruahnak dik, ruahnak ṭha a si maw? Cucaah cun kan dothlennak ah nawlngeihnak hi maw biapi deuh kan chiah lai? Mipi an himnak le nun duhdim an hman khawhnak le mipi an zalennak dah biapi deuh kan chiah lai. Nihin ni kanmah le territorial si tiah kanmah hmunram tiah i cuh kan in hriam kan tlaihnak mi hi kan dothlennak taktak cu si maw? Thukpin ruat hna hmanh usih. Nihin ni CNO CNDF an si ah. CCC CNF a si ah zei ruang ah dah hi tiang kan phak ti hi ṭha tein kan i tuak hna hau. A fiang ngaimi pakhat cu ka nolh ṭhan lai. CC nih aa hmaithlakmi atu lio i Chinram ah a kalpi cuahmahmi ukhruainak cu mah le hrinphun cio nih kan hrinphun i ṭhanchonak le himbawmnak le kan Chin miphun hmunkhat te kan ṭanṭi khawhnak kan kalṭi khawhnak hnga ding caah lamthluan kha aa hmaithlak tiah ka ruah. Local pawl hna i kan covo kha ṭha tein pa a pek. Cu zawn ah kan i palhmi tu cu kan i palhmi tiah ka hmuhmi tu cu cu local administration service kha local minung nih tlaihpinak khan ralkap i ngeih kan duhmi tu hi aa palh taktakmi cu a si. Nihin ni ah kan local cio i administration kan tlaihnak ah le cu kan tlaihmi chungin daihnak, remnak, dingrep a um khawhnak hnga ding caah le a herhmi rianṭuan khawhnak hnga ding caah law enforcement kan i chiah cun a za. A tangmi hriamtlai bu hi cu kanmah kut ah a um cu a hau ti maw? Cucu CC nih biatak tein kan ruah a hau. CC member, Chinland Council member aa timi nih ṭha tein kan ruah a hau. Cucu kan tuah duh ṭung lo a si ahcun kan dothlennak hi Chin miphun ca dothlennak si ti loin Chin ram ca dothlennak si ti loin kanmah le nawlngeihnak, kanmah le kan hriamnak nam kan kenmi le kanmah le kan kuttang ralkap bu hna hi kanmah i kan duhmi rian ṭuan khawhnak ca i chiahmi he aa lo cang. Cu rualrual in CB lei zong an kalpimi nan kalpimi kha ṭha tein tuak ṭhan hmanh u. Nihin ni Chin miphun le Chin ram ca nan ti taktak ko a si ahcun Chin cozah pakhat a dir khawhnak hnga ding caah a herhmi ṭuanchuaknak kha kalpi u law nanmah le pengtlang nanmah le hrinphun cio ah nawlngeihnak kha ṭha tein ser ko u. Sinain hriamtlai bu kha Chin Chin cozah pakhat tang ah chiah ding in rak ratpi hna u law nihin ni i rem lonak pakhat hmanh um lai lo. I kahnak zong pakhat hmanh um lai lo. Cun nihin ni a kal kho lomi CNO le Chinland Council kar i kahdaihnak, remdaihnak zong tluang tein a kal lai. Cacun ka bia donghnak ah atu lio i aa tar tahakmi CNO le Chinland Council i kahdaihnak i resolution ca ding in a phi pakhat a si tiah ka ruahmi cu miphun le ram caah nan i pek taktak ko a si ahcun public administration service kha amah i local pawl nih kalpi in nan ralkap bu kha Chin cozah ralkap bu pakhat ah ser khawh ding in chia. Falam peng i ummi hrinphun vialte an zalennak ca ding ah le cu hrinphun vialte an covo tinco khawhnak le hrinphun an sinak upatnak hnga ding caah anmah hrinphun cio in pengtlang ukhruainak detandara asoya kha ṭha tein pa peng in kalter i tim hna u law. Cu ve bantukin CNA, CNF zong nih a kalpi cuahmahmi le a kalpi ciami lamthuan a simi ukhruainak ah aa tel lonak kha fiang tein langhter khawh in CNF CNA nih cun Chin miphun i kan covo le Chin miphun i kan zalennak kan khel tiah tlaihtleng fek tein aa chiahmi a si bantukin cu tlaihtleng tang i a um cangmi Chinland ralkap Chinland cozah tang ah hin Chin ralkap pakhat fuh khawhnak hnga ding caah CNA ṭha tein a kalpi a herh i CNA ṭha tein a fuh a herh. Cu nih cun kan karlak remlonak, kan karlak buainak le atu lio i a kal kho lomi.